fan rok kabar khaike mani bagi Mokolni kok nokor yangoi tongo actually Kha mani bagi jong jotono saiman kha je thanai 1 tarigo Dipraj hasteni kubangma chini youth rok Dipraj state cooperative bank ni job ni bagui exam renan hine brok Assam hasteo thanglajak like super bai aro thangoi brok bima hasal hai jagao accident ungkha accident ungma jagao khobor manmani ubulo kubangma borok jani jak comment to khlailayo jotona khaito khairok jaglayo haifano yapri sigang barok ngalei kebo dore abani bagai chini bubagra maya ganang bubagra bo step na harka step na hamran pore loge di boro phone khai horka je o iskono pi cheroi naina ni bagai je loge ang ani takuk james chini YTF ni bobo tongo logo tai chini Mokolni district ni YTF president onokul de burma bobo tongo chung khoroktam no lamr laika lamrulai mani pore chung hordibor prai 12 ta 12:30 thangsoleka Silchor medical hospital aro thangai chung chini takuk Dipraj burma bono to chung maruglia bini postmortem rok lai chung tai bad baki patient tongnai rok bong condition rok naikha ebong chini bubagra je pok demand no chung borno saka ebong bongni je phone number brokni address chung abrok kale khaito buka network je nangmani chini bubagra nainai tai koroksa chini bokuk tongo abono chung tawphano identify khlaimaya ko haifano doctor rok je doctor ni number butubuka doctor je boroni nok ni borobai contact khaine naimani je boroni kebo relative unkhana bini contact bu chungtuka chung personally nainai abono asuk ingke tabo thine ni nokhungo haste hapang tamo haste hapang tam wansuk tong abo to sia chini khaganang belai khaganang chini angmiabo je somoyo sarik khachingo chini ang Silchor lamru ni khanakena chini honorable CEM chini ADC ni belai khaganang wana logle phone by saha ko wat phono lama tong purgono chini ADC ni bukhatibo chung je mansak to banai chini tapu Dipraj ni nokhungo abono chung pok dikhata borok kintu haste hapang tam kaina abo to chung sia hingga tabo je kuthini bangoire haste hapang tam wan sungno aborok kicha sarai kya sai digari kuthini bagi to tabsu dora haste hapang tam wan sungna borok no thaimanai tia sini torok theke engka habu bagra already saklai rekha social media ni bisingtibo tai sinobo o direction no dojakha je chubai mansak bubagra ni torok theke bo chubana ni bagai bo chaitoknai te buskang ni salo sung tamu khlaimano amo ADC hapang ni sini CM sarbo niya sini MDC ata Dhirendra ni bisingtibo saka tai obono sung khasingbo je kuthino tu ni a jaga ni Silchor ni sini je oro rang puisarok je nangmani amo sung Chubachu te buskang ni salo bongni nukhungo sung thaimono langma chojakno to tai tubui mania pia je borok ni kosto ni taimo borok ni asik hard time borok ni asik chugya jora asik chaya jora wo sung bongni ingi basa nai ni sung khawo khonei sung tini joto YTF rok samai tangla khaise abo to Tripura State Cooperative Bank ni hoite boro exam rina thangmani o je exam omo to Tripura si ungna tongmani candidate matro 156 ta tini tam ne bag Guwahati thangwa exam klai khamo omono tui ki ja sarai nai abo to Tripura State Cooperative the bank borok ni department of finance sinai sungbo to question obo no khlai tong state ni se judi recruitment khlaina ni thang tongkhai tangi another state of honani nangkha they could have all jaga no state ni bisingo no borok khlaiman komu so maharaj ro komo sungka je blame sabno thangnai tabuk borok no saiman sinai tangi borok a jaga hoka buskangni salo sung obono chethrui naitugui saboni chaya khabono sung kaham ka ma nainai ta haisi Tripura wa taw nahan nakhai jongnugo BJP Tripura motha IPF triple engine je o interview bau exam Tripura ne bisingo na nawai manu abo Guwahati thangma sinangya abono tui tam wansuk laina buskang ni salo na buskang ni salo je sini torok ni thaiman sak to sung wansuk nai no
tai je sing chuktui abono ang thasimo saka sing tamo khai borok no assist khaiman help khaiman obosing naine haita tai tini amsuk simiya sing saimon tini YTF ni bo foundation de YTF ni foundation de sing blaike kha dunugo khayogo haise ne tobe sing obono wansogo je taimo dofani chaya ngo dofani hamia jora ngo YTF ni foundation de hayo sing bongni bagi basai mangkha obono ti sing proud feel khayo te buskang ni salo ang obono koine ni musung sin YTF ni joto warriors rok no tabu je jagao ba hai incidents ingni tongnai borok ni thani basawi norok nongni kha dumung norok ni chubachu wo bahike chubai mano joto no sung basa thaiklayo haise obono sini dormo haise eno sir khorok busu injured to total 7 jona angmani list sokpai kya aboni bising sini takuk Dipraj kai to langma chokha tai sing khanaka yango elusis molsong ambasani no bobo blaiki injured engjak bini mokol rok phatika gawa haikeno tongo sini bisingo Chandrasekhar Jamatia bo hangka Omorpurni bini bo blaiki injured engmani sing saimano te khoroksa bukhukjak bo hangkai taphono unidentified sing romi simania ko bo jaga ni kha bo area ni kha miya je condition sing bono manikha singei naimani pore kok pojonto se saimanliya ga haipono sing aboni bisingo no aro je doctor in charge songnai rok ni contact number no sing na kha sing tini ni bisingo taisa haino hai contact number rok ni bising ti sing krengnai a bukhuk sabong tongkha te borok ni condition bahai sing krengui tongnai kya tai je a jaga tongnai injured engjak borok no tubunani borok no chubanani abobo maigana bubagra te habubagra already saklai khai si borno chubana ba